Croeso. Adam Cawd ydw i. Dwi'n Rheolir gwasanaeth ymholiadau yn y Gomisiwn Brenhinol Henebion Cymru. Ac heddi dwi'n mynd i siarad... ac hefyd, yn ychwanegol hynny, dwi yn hanesydd cymdeithasol y diwylliannol y ddeunawfed a'r 415. So, dwi'n mynd i siarad dyn bach heddi am y Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru a hanes treftadaeth Cymru. So, am ni. Un o sefydliadau treftadaeth cynnar Cymru yw Gomisiwn Brenhinol Henebion Cymru, yn gyfrifo am creu a chadw gofnod awdurdod treftadaeth a dylidau genedlaethol. Mae'n creu, cadw a darparu cyfoeth o wybodaeth am dirlun hanesyddol Cymru trwy waith arolwg a'i ymchwil a ffrwycannol Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru, un o gasgliadau Cenedlaethol Cymru, a darparu mynediad ato trwy coflaen, sef y catalog archifol a ffonfod data sefleoedd y cofnod, a thrwy wasanaeth ymholiadau, mae gwynt yn gryf. A mae Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru, neu NMRW i dorri yn ei fyr, yn fwy na chofnod awdurdodol sefleunol yn yr awgylch hanesyddol. O blegedd ei gyfansoddiad sydd yn cynnwys nid dim ond cofnodion y greuwyd gan y Comisiwn, ond hefyd gan cadw ar sefydliadau beth o'i blaen, yr ymddiriedolaethau archwilio, yr Arolwg Ordnans, y National Buildings Record, llawer sefydliadau archwilio, pensynio, treftadaeth private ac eraill, a mae'n chroniclo hanes rheoli treftadaeth, a hefyd y syniad o beth yw treftadaeth, fel y mae'n perthyn i amgylchedd hanesyddol Cymru. Sefydlwyd y Gomisiwn Brenhinol yn 1908 yn gypwysol â comisiynnau tebyg dros yr Alban, wedi'u a Historical Scotland i creu Historic Environment Scotland yn 2015, a Lloegr, wedi'u a Historic England yn 1999. Diolch. But Ancient Monuments Protection Act 1902 oedd osgofiad y sefydliadau hyn, a sefydlwyd gofrestr o henebion i'w hamddiffyn yn statudol yng Nghymru, Lloegr, yr Alban ac Iwerddon, a oedd rhan o Deyrnas Unedig ar y pryd. Hynny, oedd prinder o sefleoedd y gafodd ei amddiffyn o dan y gofrestr hwn, dim ond tair yng Nghymru, sef Pentre Ifan... Dwi'n ni'n neud y PowerPoint. Dyma ni. Sorry. Sef Pentre Ifan yn Sir Benfro, mae'n ceti ar y gwedd a bedrodd siambr plas newydd ar Ynys Mon. Cafodd y Comisiwn y Das drwy Warren Brenhinol o dan hynny mae'n dal yn gweithio heddi, to make an inventory of ancient historical monuments and constructions connected with or illustrative of the contemporary culture, civilization, and conditions of life of the people in Wales and Monmouthshire from the earliest times, and to specify which seem most worthy of preservation. So, nid lots, really. Ôl ddesyn Prydeinig daeth y Gomisiwn i bodoli, yr oedd y cychwyn yn digwydd ynghyd destun hanes henebiaeth garw hir yn ogystal â chofnod dyffroad genedlaethol a tro hanesyddol tro adroddiadau ganrif. Fel y nodir gan Rosemary Seat, yr oedd the evolution towards an antiquarian sensibility which placed priority upon preservation and conservation in equably tied up with the emergence of a discourse of national and a concept of national history or heritage. A aeth lawr yn llaw gan y mynegiadau hyniniaeth genedlaethol a ddeunawfed ganrif. Y canolbwyntioedd o ran fwyaf o henebiaeth garw Cymraeg a ddeunawfed ganrif a ddeuaidd berthenyddiaeth. Roeddwyd sŵl sylweddol i henebion gan henebiaethwr nodedig megis Edward Lloyd, William Rawlins a Thomas Pinnant. Yn wir, ystyriwyd henebion dirwyddol megis Ffromlechau a Mae'n Huron fel henebion o Brydeinwyr hynafol, sef y Cymru. Un example hynod o'r cysylltiad rhwng henebion a hunaniaeth Gymraeg oedd gwyddmeini gorsaf y byrdd Ynys Prydain a greuwyd ffenniol Morganog yn y ddeunawfed ganrif hwyr a daeth yn rhan o'r syfodau a gwybodedig y bedwalwr ganrif o 15. A mae atbywiad yr eisteddfodau ar hyd y bedwalwr ganrif o 15 wedi darparu fforwm ysgoheictod Cenedlaethol yng Nghymru yn rhad absenoldeb sefydliadau cenedlaethol Cymraeg. Sefydlwyd Cymdeithas Syniadau Cymru yn 1847, a ddarparodd symbalaid i ymchwil henebiaethol trwy ei gyfarfodydd
a'i gwybdeithiau flynyddol a thrwy cylchgrawn archaeological Cambrensis. Yn ychwanegol, ar ôl sefydliad y Power Slam Club yn Sir Drefaldwyn yn 1867, am o heoedd cymdeithasau siro y lleol a'i cylchgronau ledled Cymru, bod gwarchoniaethau mawr rhyngddynt yn ei hegni a ei heffeithiolrwydd. Yn stil gweithgared ar y cymdeithasau hyn, eisteddfodau lleol a chenedlaethol a'r wasg cyhoeddus, dablygwyd a chreutheoedd ysgolheictod henediaethol ac archeolegol fwy fel daeth y bedwaredd ganrif ar 15 i bin. Llynedon gasir gan Hugh Price, roedd y cofnod 1880 i 1920 mewn hanesyddol Gymraeg i un o dyrgrowad genedlaethol. Yeah, un nesaf. Whoop, come on. I just need one. Yeah. Cool. Un o dyffrwydd genedlaethol. Lle ystedod safonau academaidd newydd ochr yn ochr a dathliadau cyhoeddus synagol ffwrdd orffennol dychmygol Cymru. Ychwanegwyd gydran hanfodol gan sefydliad prifysgolion o'r 1870au a'r safonau proffesiynol yn ddaeth i hanesyddol Cymraeg yn ei stil a newyddir gan waith J. Lloyd. Ychwanegwyd gydran hanfodol a gan dyfodiad sefydliadau genedlaethol yn enwedig Llyfrgell Genedlaethol Cymru ac Deddf Cymru yn 1977. Fel ydym dangosir gan Rhys Morgan, yr oedd y sefydliadau hyn yn awyrddynio i dyfiant genedlaetholdeb Cymraeg seciwlar newydd ledled Cymru yn y bedwaredd ganrif ar 15 hwyr a ddeuganfed ganrif gynnar. Cynnyrthau y Comisiwn newydd gyda cyd-destynau Cymraeg hyn. Yr oedd a sefydliad ar ôl the Cardiff Times yn enthusiastically welcomed by Welsh archaeologists, ond nid arbenigwyr yn unig a oedd frwydredig. Drwy gydol 1898, cyhoeddwyd y Cardiff Times gyfres o erthyglau am sawl hynaf gwahanol eu hanes a oeddent y gobeithio o fydde'r Comisiwn yn rhoi sylw iddynt. Yn ogystal â cynnwyr yr wasg, yr oedd optimistaidd a bron yn ffinio ar y naif. Ym mis Mawrth 1908, adroddodd the Pembrokeshire County Guardian and Cardigan's reporter about the commission in sit in Cardiff to take evidence in the last week of March. After sitting in Cardiff, the commissioners will commence a prolonged tour throughout Wales, extending over a number of months, and will visit all the ancient monuments and inspect ancient manuscripts in all parts of the Principality. So, neu Cymru di mewn ychydig o misoedd. Dim problem. Boen I can't glide yn wedyn. Digwydd gwaith y Comisiwn gan da gyfres o gyfweliadau gydag arbenigwyr mwyn deall y sefyllfa ag o roed maes treftadaeth Cymru enlu ar y pryd. Wrth gwrs, oedd y Comisiwn wel ei hun yn enwogi yn olfri mewn ystod y diwylliant Cymraeg. Edward Arnold, Robert Hughes, Griffith Pepper Jones, Evan Vincent Evans, of course, the cadeirydd John Rees, a'r ysgrifennydd Edward Owen, ysgolhaig a weithgyd yn yndio office ac wedyn fel darlithydd fan henediaethau Cymraeg yn yr ysgol Lerpwl. Byddai'r Comisiynwyr ac aelodau o staff eraill yn cynnwys ysgolheigion fel Stuart Piggott, Cyril Fox, A.D. Carr a Glenmore Williams. Roedd y bobl a ddarparwyd y gwybodaeth a'i barn yn y cyfweliadau cynnar yn ysgolheigion o enwobrwydd tebyg, megis y hynafgwr o'r Sir Benfro Henry Owen, yr hynafgwr o'r Sir Gaerfyrddin George R. Evans, y hanesydd o Wrexham Alfred Neobert Palmer, yr hanesydd o Sir Gynwy Joseph Edward Brownlee, a lynydd a hynafgwr T.H. Thomas a lynydd Penergan, a byddai sawl ohonys yn ymuno o'r Comisiwn fel Comisiynwyr neu oladau o'r staff wedyn. Felly, y mae minutes of evidence a cyhoeddwyd yn dilyn y gyfyddiadau yn ffynhonnell ymhelysiadwy am sefyllfa y blaenoriaethau treftadaeth Cymru a'r adeg genedigaeth y sector. Yr oedd gwahaniaethau hynod rhwng siroedd gwahanol ynglyn â'r lefelau o'r weithgareddau gofnodi a sicrhau Henebion Cenedlaethol. Yr oedd Sir Benfro ymhlith y gorau am hyn. Paratoedd y Gymdeithas lleol,
gyda cymorth Cymdeithas Syniadau Cymru, gofrestrwr y holl rhaneddion hysbys y sir, ac roedd y Society for the Preservation of Monuments yno wedi bodoli am tua 20 mlynedd. Roedd y sefyllfa'n wahanol dros y ffin yn siroedd Gaerfyrddin ac yn enwedig yn Ceredigion. Nid oedd y gymdeithas mor fywiog na gweithgar, ac nid oedd gymdeithas yn siarad dynbys o gwbl. Yr oedd rhywfaint o dinsiwn hefyd rhwng treftadaeth leol a Genedlaethol, ond gytudeb rhwng ymhal le dylai arteffactiau cael eu gadw a'i harddangos yn adeiladau lleol, fel Lwys y Plwy, neu yn yr amgueddfa genedlaethol newydd. Ymddengys cytuno breugredig am ddwy thema, sef bwysigrwydd addysg gyhoeddus yn enwedig o blant, ac ymgysylltiad â phobl leol am hanes a'i cynefin a'i cymydol. Dilai'r Comisiwn yn gysylltiad ag ysgolfeistri, nid yn unig fel ffynonellau wybodaeth, ond hefyd mwyn ei hyfforddi ei ddastiau disgyblion am henebion lleol. Fel y dwedodd George R. Evans, archaeological knowledge is now the possession of the chosen few. We want to bring the rising men of Wales to a thorough knowledge of what his invaluable possessions are. Yr oedd awyr i'r Comisiwn deithio ledled y siroedd o'r siarad â phobl leol, nid yn unig i gasglu gwybodaeth, ond hefyd i fagu diddordeb. Fel dwedodd Henry Owen, what I put down here and want to urge upon you is that if you want to preserve the monuments, you must create a local interest in them, and that is best done by local visits. I do not care if you do not inquire about anything. The great thing will be for you to go and show yourselves. Mwyn cyflawni tasg arferddol dechreuwyd y Comisiwn gyhoeddi llygresu, neu inventories, o'r holl safleoedd hynafol hystus ar sail sir. Chychwynasant y gwaith hwn gyda rhywfaint o egni. Cyn i'w gwaith gael ei rystrwg yn y rhyfel byd gyntaf, gyhoeddwyd y Comisiwn inventories i Sir Drefaldwyn 1911, Sir y Flint 1912, Sir Faesefydd 1913, a Sir Dinbych 1914, a cwblheoedd hefyd y rhan fwyaf o'r ymchwil i Siroedd Gaerfyrddin, Meirionnydd a Ffynfro. Adlewyrchoedd methodoleg y cyhoeddiadau hyn, traddodiad ffynyddiaethol cynharach yn fwy na safonau modern. Byd dybyniaeth drwm o'r ffynonellau tysynol megis gwaith llwyd, hynod ac erthygla yn archaeological comprehensus, yn ogystal â thystiolaeth wybodaethon lleol, enw a llefydd, a llun gwerin have enlightenment from the youth of state and level, implements which this commission has no power to requisition. Adlewyrchiant hanesyddiau Cymraeg cyfoesol, gyda ffwrbwynt yn y 19af ganrif neu gynharach, a gan obwyntiant o'r safleoedd cyn y gorpygiad a chyn dybroiad y nominiaid. Ymgymerwyd yr inventories mwyn roi gwybodaeth ar gyfer amddiffyniad statudol Henebion, dingys y cymerwyd y gyrmiadau in a minutes of evidence o dan sylw. We have endeavored to bear constantly in mind the desirability of arousing the interests of local antiquaries and of stimulating their interests. Yr oedd y Comisiynwyr cyntaf yn ymwybodol o'r angen mawr i gofnodi Henebion cyn colli nifer adnabyddus ohonynt am byth. Esgolgodd y sylweddoliad hwn a'i hegni a'i bris mae'n cofnodi, ac mae'n esbonio brydfrydedd diwylliannol am ei waith cynnar yn y was. Wrth gwrs, nid oedd hynny yn broblem newydd. Esgolgodd cynyddiaethwyr o'r ddeunawfed ganrif ar 415 hefyd gan bryderon yn gylch cholled diwylliannol yn wyneb newidiadau cymdeithasol yn debyg i rai troed yr 20fed ganrif, a byddai pryderon tebyg yn codi dros yr 20fed ganrif i gyd hyd at heddi, lle mae pryderon yn golled enw a llefydd, enghraifft, wedi ysfogi'r llywodraeth i gyflogi sylweddog enw a lleoedd, a mae'n dod iau, dwi'n meddwl, yn siarad yn pa beth y llywodraeth James General McCann, so edrych ymlaen at hynny. Mwyn ei cofnodi 2017. Yr wyth y pryderon hyn yn rhan o'r angen i godi diddordeb bobl leol yn ei hanes a'i treftadaeth. Yn ei dystiolaeth i'r Comisiynwyr, siaradodd George R. Evans am ffermwyr a oedd wedi mynd i'r ysgol yn Aberystwyth, a thrwy hynny wedi cael tipyn o ymwybyddiaeth am henebion ac archeoleg.
Yn stil hynny, meddai, mae sawl hynaf wedi cael ei achub, enghraifft cerrig ar ysbryd ymroedd Llanllwni. That stone was underground, which was being plowed very deeply. The ground had not been plowed before. The young farmer flies his plowshare hit against something. Instead of doing what many would do, immediately dashing the plow through, he backs, opens up the trench for the spade, and finds the stone. He sees on it some letters, and he very carefully lifts it, brings it down to his farm, washes it, and there you have a stone giving a new inscription, perfectly preserved, instead of being gashed to pieces. Yr oedd gan y gadeirydd John Rees, brofiad o'r maith hwn o'r waith. Yn ystod y 1890au, yr oedd wedi cydweithio a chyhoeddi'r papur newyddion yn Llydenro i godi ymwybyddiaeth am gerrig ar ysgyrf yn y sir a gafodd ei hail defnyddio fel costiau prydd neu gaffinnau drisio. Rai newydd a rai eraill ohonynt wedi eu torri ers eu amser eu cofnodi yn gynt. Cydweithio o'i gyda'i gyda ffyrmwyr i achebu a chofnodi cerrig a i symud i eglwys i plwyf lle y gellir ei diogelu a chael ei gweld gan y cyhoedd. Hynny, roedd y Comisiwn yn rhy hwyr i bobnodi rai olion hynafol a gafodd ei dynestro yn fwy ddiweddar. A mae Evans yn sôn hefyd am cerrig gyda marciau cwpan o'r bintywyn o'r cerrig a'r brelfyn a ddynestrwyd na'n dramatic ychydig o fisoedd gynt, shattered and destroyed by dynamite one Sunday afternoon. Gofyn oedd y Comisiynwyr gwe na hynny. Fyrmwyr lleol efallai? No, the farmer does not work on Sundays, but it might have been an irresponsible summer visitor to the coast. Oedd yr ateb, some visitors do odd things in Wales. Nid oedd Cofnod Henebion yn dod i ben dros nos yn dilyn sefydliad y sector treftadaeth yng Nghymru. Yn yr inventory o Gebrisiwr Gaerfyrddin, trafadwyd Bryn Dir Circuit Mani in a shear, or perhaps the last of the Carmarthenshire Sun circles that at Hindra in the parish of Llandybie, we are happily enabled to give a plan, at the end of the month, but we're not early enough upon the scene to say this. There are cryf o grymiadau y Commissionwyr in arrestu o'r monuments specified by the Commission as especially worthy of preservation, a ragblannau bob inventory. Hynny, ymgynghorol yn hytrach na cyfarwyddol neu statudol oedd tasgu'r Comisiwn, yn cyffori gwahoddiad gwybodebau a sydd yn parhau hyd heddi. Am yn awr. In wir, yn dilyn sefydlu cadw yn 1984, nodyd yng cofnodion cyfarfod y Comisiynwyr Sion i'r ariannyd y Comisiwn trwy'r sefydliad newydd. Gwrthwynebod hwn, gan roi pwyslais ar the need for the Commission to be seen as an impartial body, entirely independent. Ni o ligau hynny nad oedd y Comisiwn diddordeb mewn sicrhau diffiniad Henebion. O'r dechrau, defnyddiodd y Comisiwn ei gallu i wneud y grymiadau ynglyn â'r amgylchedd hanesyddol, mwyn ceisio achtab Henebion olion a hyn y diladau. Yn ystod y gyfarfod cyntaf ar 14 Medi 1998, trafod y Comisiynwyr a dilyn awgrymu i'r Office of Works i dylid prynu bron gael treu'r ceri yn Merioneth. Yn yr un modd, pan ddysgoedd y Comisiynwyr bod perchynog Castell Rydlan yn mynd i droi yn pleasure ground i'r cyhoedd yn 1912, penderfynant yn ei hymwybyddiaeth am faint a hwrdwdod to draw informally the notice of the Society for the Protection of Ancient Buildings i'r cynllun a hefyd obliged bod y castell of the very type of monument it calls for the guardianship of the state, to acquaint the Inspector of Ancient Monuments informally with this opinion and to venture a hope that he might be able to bring the castle under the provisions of law, a result which the Commission would do its utmost to forward. In 1919, ysgrifennoedd y Comisiynwyr at y cynghorau sir i gyd, gan eu hatgofan o'r powerau a oedd ganddynt y cynghorau o dan welliant yr Ancient Monuments Protection Act i diogelu Henebion. Yn yr un cyfnod at wedyn, cynorthwyd y Comisiwn i drosglwyddio olion archwilio i amgueddfa y Cymru. Gan gynnwys hawl cael gwle ac cyn hanesyddol o gasgliad Thomas Tennant a oeddent yn Downing, y ddau yn 1912. Dylid y prif gyfrifoldebau am
dylid y plyff cyfrifoldebau am ddiffiniad a chadwraeth Henebion gan yr Ancient Monuments Inspectorate ran yr Office of Works, cyn iddo ddod o dan awdurdod y swyddfa Gymraeg o 1969 ac o'r diwedd cadw yn 1984. Gyda llaw, yr oedd yn ymchwilwyr dros Gymru gyntaf yn y Ancient Monuments Inspectorate, Wilfred Hym, yn ysgrifennydd y Comisiwn rhwng 1928 a 1946. Mae Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru yn dal drws 9,000 ffail pobystredig ynglyn â diogelu, meddiant a cadwraeth Henebion cobystredig, a greuwyd ei gasu gan bob un o'r sefydliadau hyn yn ei tro. Y maent yn dal i ddod i'r Cofnod Henebion Cenedlaethol o dan gytudeb 20 mlynedd gyda cadw, ac mae cofnodion hyn yn dal i gael eu defnyddio yn aml gan staff cadw o'r ei waith. Mae ffailau yn cynnwys ystod o litera, nodio'r byr mawnol, mapiau cynlluniau, adroddiadau a deunydd arall, ac y maent yn adnoddau amrysiadau i addangos sut y newidioedd barn a dulliau i reoli treftadaeth dros y 20 ganrif. Mae hefyd casgliadau mawr o ddarluniadau a cynlluniadau a greuwyd gan y Ministry of Works i gofnodi a cadw'r safleoedd a oedd o dan y berthnogau a reolau a ffotograffau o Henebion cobystredig ac adeiladau fystredig a dynwyd gan cadw mwyn ei monitro. Mae ffail y... mae'n mynd i mynd allan o'i le. Mae ffail y cynnig cobystredig ynglyn â cerrig margam yn Sir Byganog o'r 1920 a 30au enghraifft, yn cynnwys trafodaethau am yr angen i gadw ac arddangos y cerrig yn lleol, yr angen i diogelu a lleoliad presennol, a syniad o ei hanfod i Gaerdydd i greu gasio ohonynt. Yn wir, fel dogfennau mawnol, mae'r ffail y cobystredig yn aml yn syfrdanol o agoregs. Mae'r ffail ynglyn â neuadd cynno yn Sir Dinbych, sydd bellach yn ystod y gradd 1, yn cynnwys cyfarthrebiadau yn dilyn y tan mawr yno yn 1975, sydd yn gwrthod y syniad o dod ar safle o dan warchyddiaeth. Canis, ruins of this period in the countryside have the unhappy association of giving the appearance of Ireland or Russia after the Troubles. In fwy diddorol a chyfforddus, yw ffail am hedfan y ddraig goch ar bydd drwyl dwy sant a dod yr ydyr yn Castell Carnarfon. Ar ail y 15 Chwefror 1913, ysgrifennodd Robert Roberts, cles gadref i'r Office of Works i ofyn am hynny, gan ddadlu, this recognition of Welsh nationality would be very acceptable to the Welsh people. Mae trafod mawnol am y gofyniad wedi cael ei cadw ar gefn y llythyr yn y ffail, gan gynnwys yr ateb hollol ofnadwy. I never heard of a Welsh national standard. Really, they ought to tie up a goat in the tower and attach leaves to the battlements. Can we compromise by offering to recognize the day by making it one of the fixed days for flying the Union Jack? Yeah. We're funny. Fyna. Mae wrth gwrs, nid oedd y draig goch, sa'n amddiffyn hynny, ond nid oedd y draig goch yn fan y swyddogol Cymru tan 1958, dyma pam oedd dadl am y ffai. A chodwyd y pwnc gyda'r College of Heraldry, Constable y Castell, sef y Pryff Fonidog, David Lloyd George, a oedd yn alleged to fly the Red Dragon in Downing Street on appropriate occasions. Dyma yn y ffail hefyd. A hyd yn oed ar lawr tir y gyffredin gan William Ormsey Gore, Arolwg Harlech ac wedyn pennaeth y Office of Works. O ddechrau y ddegawd nesaf, gofynnwyd yr un cwestiwn gyda'r un ateb, ond feddwl ddegawd oed hwn, ar cyntaf Mawrth 1922, yn dilyn gan i atad y Brynin, hedfannwyd y ddraig goch o'r dŵr gwylio'r castell a Jac ar undeb ar dŵr yr eryr, fel y bob blwyddyn wedyn. Hynny, codwyd y pwnc eto degawd nes ymlaen yn 1932 gan Blaid Genedlaethol Cymru. I gofynnwyd i'r banner gael ei hedfan o dŵr yr eryr, yn hytrach na cwffio oddi ar unrhyw dŵr llai bwysig a oedd yn sarhad ar Gymru.
Ar dditw Dewi Sant 1932, tynnodd 4 ymwelwyr gan gynnwys David Lord George, Jack yr undeb I lawr oddi o'r tŵr yr ydr, gan godi'r ddraig gollt yn ei le. Daeth y heddlu, a mae wedi disgrifio'r sy'n, a mae'n like, close the castle gates math o peth yn digwydd wedyn. So, yeah. So, daeth y heddlu, ac ar ôl dipyn o trafferth, yr oedd y draig coch wedi arholi o'r post, maen nhw wedi cael y draig coch I lawr a rhoi Jack yr undeb I fannu unwaith eto. Ond nid oes wedi aros ar y post yn hir, o bleged am 3 o'clock y prynhawn, dringoedd myfyrwyr o Brifysgol Bangor y tŵr, gan ddwy'n banner ei undeb a'i ffoli yn ei darnau, a dyma darn ohono fo yn y ffail, darn goch ohono fo wedi anfon nôl. Yeah. Mae ffail yn just mor drwm, mae'n gwych. Mae flinder fi. So, ar ôl y holl beth hyn, penderfynodd yr Office of Works I just anwybyddu'r ddigwyddiad, ond fe dilynwyd gan dilw a lithro o ddiwedd phobl, sefydliadau a cynghorau Ledled Cymru a Phrydain yn protestio yn erbyn yr Office of Works neu yn erbyn y protestwyr. Yn ystod mis Mawrth, agrymwyd y Brynin a Chyngor Carnarfon ar wahân, a dilynwyd rai goch a banner undeb hedfan ochr yn ochr o dod y ddedr, ac felly ac cytunwyd cyn ddiwedd mis Ebrill. Cofnodwyd pob fanylion y stori hwn, a darn o'r fflag hefyd, yn ffail swyddogol y castell gan y Ministry of Works. Ystyriwyd yn Ancient Monuments Inspectorate a'r sefydliadau ddaeth ar ei ôl, y restrau o Henebion ar ddechrau inventories y Commission yn aml, ond wrth gwrs, wrth i'r 20 ganrif fynd yn ei blaen, gwelwyd 2 ffactor yn cyfryngu ar effeithiolrwydd y restr hyn, yr amser y gymerwyd I cynhyrchu'r inventories, a ffocws cil y Comisiwn ynglyn â beth oedd yn cadw fel Henebion. Daeth y mater yn hyn o dan sŵlo yng nghanol 1960au, mae'n trafodaeth ar dingid pont Sgrog Telford yn Honwy. Yn y diwedd, prynwyd y bont gan yr ymddiriedolaeth Genedlaethol yn 1965, ond cyn hynny, yr oedd tipyn o amsicrwydd canes na cymhoeswyd y bont ar y restr o raglanwyd y gyfrol gyntaf o Inventory Commission ar gyfer Sir Caernarfon. Yn stil hynny, codwyd trafodaeth am yr angen I newid geriau'r restr mwyn gwneud yn siŵr y byddai dealltwriaeth bod gan y safleoedd a oeddent heb eu henwi yn y restr bwysigrwydd diffronol hefyd. Sorry. Yr oedd angen hefyd I diweddaru y restr yn yr inventories rhyfedol yn gyns, a gybaratoi restr dros dro I siroedd nac boedwyd yr inventories iddynt eto. Yn sgil yr angen hwn, cyhoeddwyd y Comisiwn 2 restr, un ar gyfer Ceredigion yn 1970 ac un ar gyfer Sherfinwy yn 1973. Yn y diwedd, ni cyhoeddwyd inventories i'r ddwy sir hyn erioed. Oherwydd I wedi symud ymlaen, nid oherwydd ni'n ynybyddu Ceredigion y ffaith ni'n byw yno. Oedd angen diweddaru y restr cynharach yn fwy yn sgil y newidiad mawr dros y hanner ganrif diwethaf mae'n syniadau o beth sefleoedd y dylent gael eu gynnwys yn y inventories o gwbl. Yn yr inventories gynnar, ceir pwyslais ar y Henebion cynnwys mwyaf amlwg, cestyll, eglwysi canoloesol, cromlecu, carniau, oddion hanesyddol ac yn y blaen. Ond yr oedd hefyd Henebion y calsyntau cynnwys o'r sail tystiolaeth enwau llefydd, neu llun a dyfod gweren hyd yn oed. Enghraifft. Dyma enghraifft dda o hynny yn inventory syrfau sefyd, sef twll rent y Brynin neu y King's Rent Fall. Disgrifiwyd y dyfod y ddigwyddau yn blynyddol uno, pan safai dynion brwydd Llanbusser yn y twll I ddewis cwy ar fel ei gallu rent dros y Brynin. Ar ôl ysgrifennydd y Comisiwn Edward Owen yn weld â'r seremoni ar 20 Ionawr 1903. Yn dilyn y pwyntiad Zero Fox, cyfarthwydwr newydd amgueddfa Cymru fel un o'r Comisiynwyr yn 1925,
newidiwyd y Comisiwn ei dull gwaith, gyda'i dibyniad o ffynonellau testynol y sgwrsio a phobl leo. Gydag inventori Ynys Mon, defnyddiodd y Comisiwn dechnegau arolwg fwy modern, gyda mwy o bwyslais ar waith maes. Roedd fwy o sylw hefyd ar adeiladau gwyrynol, yn enwedig yn y inventori ar gyfer Sir Caernarfon, a dilynwyd Ynys Mon, ac ymestynwyd y dwrbwynt gweithio i 1714. Adlewyrchodd hynny, bwysigrwydd pensyniaeth wirynol mewn damcaniaeth treftadaeth Cymru rhwng y ryfeloedd ac ar ôl yr Ail Ryfel Byd. Ac ddengys o'n gwaith Fox, Iolwg Pete, yr arglwydd rhaglen, a sefydliad amgueddfa Gwerin Cymru yn St. Bagan yn 1948. Daeth yr astudiaeth hwn i uchelbwynt mewn cyhoeddiad Houses of the Welsh Countryside yn 1975 gan Peter Smith, a wyth yn ymchwilydd ac wedyn yn ysgrifennydd y Comisiwn. Chychrynnwyd y cyhoeddiad hwn newid pwysig mewn cyhoeddiadau'r Comisiwn. Yr oedd y fath o inventori newydd, sef un o ganolbwyntio o'r fath o safle neu bensyniaeth Lydded Cymru, yn lle ganolbwyntio ar un sir, so mae wedi edrych ar Cymru i gyd. A cyhoeddwyd ystudiaethau o'r math yn fwy aml ar ôl ail-gyhoeddiad Houses of the Welsh Countryside yn 1988. Yn ogystal, pan ddechreuwyd y Comisiwn a'i waith ar Roganog yn 1950 hwyr, sylweddolwyd pwysigrwydd archeoleg diwydiannol yn ddangosau torbwynt feithio yn 1820 ac ythurio'r safleoedd o bwysigrwydd yn wedig, yn eithaf cil i ddarllenwyr modern. Ar un pryd, newidiodd y Comisiwn eto sut yn chwilioedd safleoedd. O'r 1950au hwyr hyd at y 1970au canol, cymerwyd staff y Comisiwn ran mewn ffloddiau archwilio ledled Cymru, cyn sefydliad yr ymddiriedolaethau archwilegol i arwain y gwaith hwn yn 1975. Pedwar ohonynt i Ddyfed, Gwynedd, Ffwynt y Morgannwg a Chrywyd y Phawys, yr uniant i ffurfio hynaf ymddiriedolaeth archeoleg Cymru eleni. Yn y 1970au, cynnar, hefyd, dechreuodd y Comisiwn defnyddio ffotograffaeth o'r awyr i ymchwilio safleoedd archeolegol, gan gynnwys tirweithio gyda Phrifysgol Caergrawnt. Ond mae'r gwaith hwn wedi parhau hyd at heddiw, ac mae staff arolwg y Comisiwn yn dal i hedfan y wlad yn aml yn tynnu lluniau o awyrenia ac yr adronia i ddarganfod a chofnodi llwyth o safleoedd newydd. Yn ogystal erbyn hyn, casgliad canolig Genedlaethol awyrluniau yw Cofnod Henebion Cenedlaethol, gyda miliynau o awyrluniau gan yr RAF, yr Arolwg Ordnans, cwmnïau preifat megis Aerofilms a'i waith arolwg o'r awr a'i hun. Wrth i'r Comisiwn balhau felly a throi a hanes hyd at heddiw, mae wedi bod angen cyson i ail-edrych ar gylch ei faes a beth sydd yn cael ei gweld o hyneb. Wrth wneud hynny, yn gydweithio ar sefydliadau treftadaeth Cymraeg eraill, symudwyd y syniad o treftadaeth Cymru ymlaen o hanesyddiaeth troi'r ugeinfed ganrif yn ganolbwyntio ar hanes hyn y gwrthbygiad i famcaniaeth a syth yn adlewyrchu dulliau mwy modern. Fe roedd datblygiad yn hellach yn allweddol i'r cwmpas y syniadau hwn ac i gynnwys Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru, sef cynnwys waith ac archifau y National Buildings Record ac adran archwilio o'r Arolwg Ordnans yng ngwaith ac archifau'r Comisiwn. Dechreuwyd y National Buildings Record yn 1941 yn hyd destyn yr Ail Ryfel Byd mwyn sicrhau bod cofnod gweledol ac adeiladau a oedd yn fan perygl. Parhau ei waith ar ôl y ryfel pan gafwyd adeiladau megis thastau a'i dymchwil o gyfradd dramatig. Yn 1944, yn dilyn agrymiad y Comisiwn yn Lloegr, trosglwyddiwyd cyfrifoldeb ac archifau National Buildings Record yng Nghymru i'r Comisiwn, ac yn ehangwyd o'i cwmpas to include all monuments, ac felly to enable the Commission to build a fairly uniform cover throughout Wales. Wrth adlewyrchu hyn a sy'n ymaferiad y Comisiwn heddiw, roedd pwyslais ar adeiladu a henebion mewn perygl,
in an endeavour to ensure that important buildings should not disappear without record. Fel cafwyd y Cofnod Henebion Cenedlaethol a'i enni. Yn yr un modd, bron a 20 mlynedd wedyn, yn 1983, daeth adran archwilio yr Arolwg Ordnans i'w bin a cafodd ei dystwyddio i'r Comisiwn. Ers 1920, cofnodau'r Arolwg Ordnans Cenedlaethol mwyn eu cynnes yn fanno ar ei mapia. Adelir llawer o darluniad a mapia gyda nodiadau a greuwyd ar gyfer y pwrpas hwn yn y Cofnod Henebion Cenedlaethol. Hyd yn oed cyn hynny, nodyd yn chyfarfod grantydd y Comisiynwyr yn mis Medi 1908, the ordnance surveyors had obtained more information that there could be improved in the 6-inch maps and that this was accessible at Southampton. O'r 1980 troi droed yr 20 ganrif ar hugain, parhau'r Comisiwn i gofnogi gwaith y Arolwg Ordnans trwy baratoi darluniadau o henebion ar gyfer ei mapia ac awgrymu newidiadau i eu lleoliadau, a'i henwau a'i ffyrddynau. Hynny, gallu dadlu mae cardiau mynig ar Arolwg Ordnans o'r sefydliadau hynafol a hanesyddol yn gylch eu cyfraniadau yn eu byw a'i cyfraniad mwy adnodiedig i hanes perthyn Cymru. A mae cardiau mynegau hyn yn cyd-fynd â'i mapia ac yn cynnwys disgrifiad o sefydliadau, cyfeiriadau a ffotograffau. Mae sawl set o cardiau hyn yn archif y Cofnod Henebion Cenedlaethol a gwasanaeth eu cynnwys o sail i fynegau sefleoedd Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru at i bofnod amgylchedd hanesyddol hynaf. Trwy gydol ei hanes, y mae'r Gomisiwn Brenhinol wedi casglu wybodaeth o ystod o ffynonellau, gan gynnwys ei gwaith arolwg parhaol ei hun gan wasanaethau fel ystodiau wybodaeth am yr amgylchedd hanesyddol yng Nghymru. Ond ni creau na chasgliad Comisiwn o Wybodaeth hwn mwyn cynhori'r llywodraeth yn unig, ond i alluogi mwy o fynediad at hanes a treftadaeth Cymru ac i fagu tymladau perchnogaeth o'r amgylchedd hanesyddol gan bobl yng Nghymru a thu hwnt yn gyffredinol. Fy 1962, cyn creu'r Cofnod Henebion Cenedlaethol modern, awgrymodd ysgrifennydd ar y pryd AHA Hogg bod persons who are not professional archaeologists, but who are interested in British antiquities, could reasonably ask for information relating to major monuments should be made available in cheap and portable form. That way, until this is done, the Commission had not fulfilled its proper functions. Hynny, quarter canrif wedyn yn 1988, arolygwyd y Comisiwn Brenhinol Henebion gan y Llywodraeth. Disgrifiwyd y Commission yn Nghymru fel inward-looking, rather with the aura of an old-fashioned university department. It has not fully recognized the value of integrating non-inventory activities into its priorities. Wrth awgrymu bod angen major reorientation of effort gan gynnwys fwy o bwyslais ar y Cofnod Henebion Cenedlaethol, defnyddio gyfrifiaduron, fwy o hybyddiant i'r staff a threfn reolau gwas. Cynningoedd yr adroddiad gwn gan sy'n i'r cadeirydd newydd J. Beverly Smith a'r ysgrifennydd newydd Peter White yn 1911. O'r 1990au ymlaen, dablygwyd y Comisiwn ei waith ymgysylltiad y wasanaethau i'r cyhoedd drwy ei waith addysg, a'i wasanaeth ymholiadau, a'i llyfrgell gyhoeddus yn Aberystwyth. Mae yn y National Library of Wales rwan, so fe gofal yn eisiau dod i mewn, ni'n aragol di berffaith i dydd iau. So, croeso. Gwelys o 1990au ar 11 ganrif a 20 gan y datblygiadau technegol ar gyfer darparu gwybodaeth am yr ymgylchedd hanesyddol yn digidol. Roedd partneriaeth rhwng y Comisiynau yng Nghymru a'r yn Alban, Sgwrs, Shared World Information System for Heritage, i datblygu gwasanaethau cyhoeddus ar-lein i'r Cofnodion Henebion Cenedlaethol, a partneriaeth gyntaf o'i math rhwng y ddwy lywodraeth datganoleg. Yn syl hynny, ers 2004, mae cronfa ddata sefleoedd a chatalog archif y Cofnod Henebion Cenedlaethol wedi bod ar gael ar-lein am ddim trwy wefan Coflaen, gan gynnwys dros 200,000 o ffotograffau digidol.
O 2006 ymlaen, dablygwyd Sgwrs both ar-lein Cymru hanesyddol, sydd yn casglu cronfyddata ar y Cofnod Henebion Cenedlaethol gan y Comisiwn, cronfyddata cofnod yr Arolwg Ordnans gan Heneb, a cronfyddata ar adeiladau rhestredig a Henebion cofrestredig am cadw yn yr un lle. A mae partneriaeth rhwng sefydliadau cenedlaethol yn fwy bwysig mewn darparu gwybodaeth am hanes a treftadaeth Cymru erbyn hyn. Wrth 2008, y mae Comisiwn wedi gweithio gyda Llyfrgell Genedlaethol Cymru ac Amgueddfa Cymru i ddarparu casgliad awyren, adnodd bwysig i roi mynediad at hanes y Cymru gan y Cymru ei hunan. Ond mae adnodd hwn wedi cynnig cyfle i'r Comisiwn roi cartref i'w waith ar hanes cymdeithasol, megis ei phrosiect ddiweddar ar dreftadaeth a Iaith Cymru. Yn ogystal â'r wybodaeth am yr amgylchedd hanesyddol o'r coflaen, gyda ei chwysais ar y dylidau a henebion. Ynglŷn â coflaen, yn 2019, penderfynwyd ail datblygu'r weddan o gan y Comisiwn tu allan o'r bydneu Sgwrs. Lansiwyd coflaen newydd yn 2021, ac y mae'r Comisiwn yn dal i weithio i ddatblygu a gwella'r wefan mwyn galluogi bobl i ymchwilio ac archwilio amgylchedd hanesyddol Cymru. Hefyd, yn 2023, penderfynwyd o cael ei cronfyddata safleoedd y Cofnod Henebion Cenedlaethol o dan dreifed Llywodraeth Agored. Erbyn hyn, mae'r holl cronfyddata ar gael i'w lawlithro a'i defnyddio am ddim trwy gwmni hanesyddol a boeth ar-lein Llywodraeth Cymru, Data Map Wales. Mae ffocws y ddilli a ymchwil y Comisiwn hefyd yn parhau i ehangu. Yn ogystal â defnydd ffotograffaeth o'r awyr a dronia, mae tîm arolwg yn defnyddio technoleg sophisticedig megis arolwg geoffisig, remote sensing ac yn y blaen, i archwilio olion o dan y ddaear. Hefyd, erbyn hyn, mae arolygion ffotograffig yn cynnwys rwy'n tynnu ffiniau o olion ac adeiladau, bod hynny yn dal yn bwysig, ac mae tynnu ffotograffau wedi datblygu yn llawer ers difyr inventories gynnar. In wir, dwedodd Cadeirydd John Rees yn ystod gyfarfod cyntaf y Commission, it was difficult to get a photographer to do archaeological work properly in the country districts of Wales ar y pryd. O'r 1980 hwyl, enghraifft, gweithiwyd Comisiwn i greu godnod ffotograffau systematig o ddeuni ar y strip pewnol cynnar, gan ddefnyddio bwliadau cyfriadol i ddangos y cyfryngau arnynt yn glirach nag erioed. Hefyd, yn ogystal â thynnu cannoedd o luniau o olion ac adeiladau, a mae y tîm arolwg yn defnyddio technoleg megasganio gyda laserau a miloedd o ffotograffau i greu modelau 3D. O blegyd maint y modelau hyn, a mae'n fersiynau llai ohonynt ar gael ar wefannau megasetbad a YouTube, ond mae'n holl data yn mynd i mewn i archedd a Cofnod Henebion Cenedlaethol, lle gethau cael a chydi a'i defnyddio gan unrhyw un sydd â diddordeb ynddynt. Nid y tîm arolwg yn unig sy'n defnyddio'r dulliau newydd i archwilio'r gorffennol, ond mae'r Comisiwn yn gweithio gyda sefydliadau megis y Llyfrgell Genedlaethol ac archifau lleol i digadeiddio a geogyfnodi hyn fapiau mwyn dangos teilyn y gorffennol yn well. Ond mae'r Comisiwn yn gweithio gyda... Ond wrth gwrs, nid y Comisiwn yw unig sefydliad sydd yn ymchwilio'r amgylchedd hanesyddol, ac mae archif y Cofnod Henebion Cenedlaethol yn dal i dderbyn a chadw miloedd o ffotograffau, cynlluniau, adroddiadau a setiau data pob blwyddyn. A greuwyd gen archeolegwyr, gwnserni, academyddion a chwmnïau o sefydliadau treftadaeth ledled Cymru. Yn ogystal, nid oes sylbwynt o gyfer safleoedd o ddiddordeb hynafol neu hanesyddol yn y 450 erbyn hyn. Mae gan y Comisiwn a'r sector i gyd mwyn neu lai wrthfawrogiaid o safleoedd o bob cyfnod o gan gynnwys diddordeb na'n pensaerniaeth yr 20 ganrif sydd mewn perygl o'i dynclo. A bydd y cydweithwyr i Meilir Powell yn siarad am ysgolion yr 20 ganrif sy'n mewn perygl hyn o bryd dydd Gwener, bore Gwener, hanner wedi 9 yn y bore, yma, neu Bangor, sy'n gwybod. Un o'r cadech yma. Yn stil hynny, mae Cofnod Henebion Cenedlaethol Cymru yn dal i dyfu fel archifio weithiol, wrth newid ac ehangu fel mae syniadau dreftadaeth Cymru yn newid ac yn ehangu.
Ath uwpyn popeth, yn daw bydd y dwedydd fyddai'n warn Brenhinol yn gysylltiedig ar y diwylliant cybwys, gwareddiad ac amodau pobl Cymru o'r cofnod cynharaf hyd at heddi. Diolch yn fawr iawn. A dwi'n hapus i ateb unrhyw cwestiynau neu siarad i unrhyw beth. Mae gen i freebies ar hefyd. Does dim standard yn ni eleni am resymau. Roedd holl dadl mawnol am hynny. Ond mae gen i pensili a flyers y pethau os mae rhywun eisiau unrhyw beth. A dwi'n hapus i siarad â pobl. A ateb unrhyw ymholiadau, fel mae'n dweud ar fy crys. So, cool. Oh, cool. Yeah. I'm sure if it's actually better or GIS. Sorry, we talked about GIS. Heard of it? Yeah. Oh, yeah. So, ni'n defnyddio GIS yn aml yn enwedig yn wneud mapiau hanesyddol. So, hyn o bryd, brosiect ni yw, un o'r brosiect ni yw, ni'n wedi digadeiddio ar y holl mapiau OS arolwg cyntaf dros Cymru i gyd. Dwi'n meddwl mae'n un neu ddau dal ar goll na rhaid ni mynd i TNA i cael nhw, ond rhan fwy wedi ei wneud. A beth maen nhw wedi ffindo bod nhw'n gallu wneud yw, ar ôl chi'n cael yr argraff benta a'r mapiau degwn, chi'n gallu mynd yn ôl. A mynd efo mapiau ystad, mapiau enclosure, pethau. Mae'n gweithio ar mapiau enclosure nesaf. A so mae'n defnyddio GIS lots i wneud hwn. Mae Cymru hanesyddol, a mae pob beth ar gael ar-lein. So pan maen nhw wedi gwblhau rhywbeth, so maen nhw'n wedi wneud ffiniau siroedd, ffiniau plwyfi, cartrefiaeth, pob beth. A maen nhw'n rhoi pob beth ar-lein trwy gwefannau ArcGIS. So, ac mae Cymru hanesyddol, sef y gweddan efo'r ffordd bron y data y tri sefydliadau treftadaeth Cymru yn cael ei darparu trwy ArcGIS online. So, ni'n defnyddio GIS lots. Ni yn y gwasanaeth ymholiadau, ni'n neud ar holl chwiliadau awyrlunia trwy flight sheet wedi'u digydo ar mewn GIS. The game hapus i fel adw rôl bariau. Dyna ddigwyddiol. No. So, mae mapiau sydd gen yr Sefydliadau Genedlaethol Alban yn gwych. Mae ganddyn nhw llawer o mapiau ar-lein. Ond prosiect ni yw ar fahân, a ben ni wedi wneud efo'r mapiau OS yw, fel arfer, pan maen nhw wedi ei geo-reference nhw, maen nhw'n just wneud yn y gorneli. Ni'n wneud e mewn pob ffin ar y map. Mae pob maes, mae pob cae, mae pob parcel y tir wedi cael ei geo-referenso. So mae lots, ar ôl wneud hynny, dyma siwt maen nhw'n gallu wneud ymhellach ymlaen yn y gorffennol, yn mynd hyn napiau. So, nid y peth o'r arfer. Ond mi'n gweithio efo'r Almaen ar hyn o bryd, nid y llyfrgell, ond the sort of environment Scotland, oherwydd mae gennym nhw INCAP yw ei enw, National Centre for Aerial Photography, dwi'n meddwl, yr acronym. A mae nhw'n gweithio i digadeiddio ein awyrluniau hynaf. So, yeah. Very short space. Diddles. So with that project, they just said, they got also the fusion of both these or the side. It's the map, Scotland. That's just the maps. So, I wish I had it on this thing, or I'd show you. So they did a test project. There's a test project called state mapping, on state mapping Wales, something like that. And they did that. They recorded all the cadastral information from the maps. So they had for the estate maps, for the type maps, they recorded all of the ownership details. And they made it, you could actually filter by female ownership, for example.
So they did do that for there. I think they're also trying to record all the cadastral information on the OSNet because there actually is a lot of cadastral information, a lot of tables and things that go with those OS maps. I don't know where that is in the level of priority, but I know it's something they're actively talking about. And what they're talking about being able to do with it as turning it into basically a means of accessing archives and history. So our entire, the National Monuments Record Wales, the Cofnod Henebion Cymru, it's all, the archive is organized, I said G's, so collections and so on, but it's also organized, every archive is associated with a site. So the entire archive is geo-referenced in that sense. And so that's what they're also hoping to do with the maps once they get them all done. Sorry. Jeff, can you? Ie, diolch. Has ti sôn o'r strypt yma i lefydd datblygu? Apples dy fod chasgliadau gwrpas. Siwt dy byd penderfynu pa oes i bwysig a cael oes i fydda si haid i o'r grosi. Okay, so in ffodus, nid swydd ni ydy hwn. So beth sy'n digwydd rwan, maen nhw'n lot ohonynt, chi'n iawn, ond maen nhw'n cael eu dinestrio o'r gradd uchelfilmadig ar un pryd yn enwedig ysgolion. Mae ysgolion yr 20 ganrif yn mynd ymlaen yn ei oes tipyn bach. Ond nid swydd ni i benderfynu beth sy'n bwysig a beth sy'n ddim. Swydd ni yw ceisio bobnodi cymaint a phosib cyn mae'n mynd. So, rwy'n wedi ddangos dwy adeiladau, wel, un adeilad ac un mural, un yng Nghaerdydd ac un yn Casnewydd. Ac os yw rhywun wedi adnabod y ddau, o'n i wedi bod yn eitha provocative efo nhw, cos un oedd Broadcasting House yn Llandaf, example o pensaerniaeth i'r 20 ganrif Cymraeg ardderchog gan Percy Thomas wedi'i ddinastroi yn Cardiff yn ddiweddar. Y llall oedd Chartist mural yn Hasnewydd wedi'i dinestrio. Nid oedd y ddau ohonynt wedi cael ei restru. A dwi ddim yn siarad yn erbyn cadw, os mae bobl yn cadw yn gwrando. Ond penderfyniad nhw ydyn nhw ydy. Swydd ni yw casglu y gwybodaeth, so maen nhw'n gallu wneud ar penderfyniadau. A maen nhw'n wneud y penderfyniadau sawl ffactor enghraifft. Os mae adeilad yn wir yn cyfrifol wir yn kind of like representative of its type, neu unol, neu mewn lle arbennig, mae sawl criteria maen nhw'n defnyddio. Ond maen nhw wedi adnabod y problem bod does dim llawer o gwbl. Sa'n gallu meddwl am un. A falle na iawn, ond does dim lot o pensaerniaeth 20 ganrif wedi cael ei restro o gwbl, a dyma rhywbeth maen nhw'n actually edrych arni rwan. So mae rhaid i nhw gweithio allan beth yw ystyr hynny. Sorry, oedd un arall, dwi'n nôl. Sorry about it, Sheik. So ni'n neud llawer o photogrammetry erbyn hyn, a ni'n defnyddio i wneud modelau 3D, ohono adeiladau a pethau. A maen nhw'n defnyddio iawn. Mae'n nhw'n unfawr. So ni'n methu roi nhw ar-lein ar hyn o bryd. So ni'n creu modelau llai a roi nhw ar set fab y lleoedd fel hynny. Ond mae bobl yn gallu dod i ni i cael y gwybodaeth, cael y rodera o'r archif. Mae cost yn anffodus oherwydd resymau, a hefyd ni ceisio defnyddio meddylwedd fwy agored o phosib, ond efo pethau fel photogrammetry, mae'n anodd. So mae rhaid cael y software cywir i redeg y modelau. Ond mae gen ni y raw data, so mae raw data yn gallu cael ei defnyddio. A mae gen ni, mae ni'n neud e mewn sawl fformat hefyd. So
Mae gen i, like, file testyn o'r holl manelion, mae gen i y ffotograffs, so mae bobl yn gallu steisio at ei gilydd ffordd mae eisiau, ond hefyd mae gen i'r, beth yw enw'r ffail? Yeah. So, yeah. Cool. Os mae unrhyw un gan unrhyw cwestiwn arall, ni'n gallu siarad â fi wedyn, dwi'n meddwl.